bisa bisbari nera ba tam kaya bisbari yang rang kuda sa bisbari da gido kai so isi gido kai me ati sa bisbari da gido Sanka ni kasi Facebook tabo video viral lung tongha ngai channel unggo YouTube bo kasi viral lung tongha obono ang kisa tabo khomasano angbo mane ori sumjago ang bodi kisa ka mistake ngai abo kisano nakarbai sidi jotono khoma khaibe sidi tamne ngai borok ni bisingo jotono mistake mano obono joto borok no kisa khoma sano ang norok no lukrong thane ano comment hamya khaini rong thane ani bo family tong ani bo songjar tong ang tabo tong thangna nango ngai norok jodi ano abo mistake jobo viral khaja ka ani langmang thenya sara tai kun pala Laithane salkisa sikango e bukuk eba bai sakori dress shot kani chomoi kaise video sanamka ang keboma video sanamai tongo haipono anile bis u phalia abaginor kisa chupadi ano angbo bui hakino facebook ni rang mana musungu ano starok bagde ribadi ama hakino e bai short dress chomoi kaise video sanamka norake sikampula e mangpli nai gedi ani khai punya ke kisah bukannya keluar baru views baru kan bang views banyak kira-kira ekdom tombok foto Facebook blog kayaknya ya views lo untuk nai mana start kasih mana ya buat lagi anu bisa views baru nera ba tam kaya views baru yang rang kuda sa views baru da gido kai so isi gido kai me ati sa views baru da gido Norok joto nuki khanai man kana amuni olono kebama loko e baino short dress besir ke chumja nuki hamya sai ke social media comment hamya eba comment chaya khalaino viral khainani changlakya abagino e bai sakni chai mistake angmana kosiu joto tiprasulu kuno sorry mapsane video khalai saka o video agini kesam angjak 2 mas sakani video si jepro ani o video social media viral ngo 2 mas sakano ang delete khaiba pajak haipono boi bom teke download khai tabuk viral khai tongka ang nichibo saimanlia tebo ani chai ani mistake norok ano map khalai rishidi buskang jorate amo hake video rok snam galak ang tabu ekdom opoman manmani thainasmi lama tongshu ang ani channel go shui ano norok nakare relashidi e bai eba bukuk ama kino sakni channel go shui joto lukuno sorry mapsan ga ke norbo e mangpli naineti pongka ham friend chong tam ni hinga ni kasi Facebook tabo video viral lung tongha ngai channel unggo YouTube bo kasi viral lung tongha obono ang kisa tabo khomasano angbo mane ori sumjago ang bodi kisa ka mistake ngai abo kisano nakarbai sidi jotono khoma khaibe sidi tamne ngai borok ni bisingo jotono mistake mano abono joto borok no kisa khoma sano ang norok no lukrong thane ano comment hamya khaini rong thane ani bo family tong ani bo songjar tong ang tabo tong thangna nango ngai norok jodi ano abo mistake jobo viral khaja ka ani langmang thenya sara tai kun pala kadai norok kisa abono please khai video no viral ta khaibe sidi tai comment hamirok ta khaibe sidi ang norok no request khayo tai khoma sano norok abo kisa mane viral khaya kai chasinai karon borok ni bisingo jotono mistake mano abono nong thani 100 bar mane request khoma sano norok abo kisa no okok no sawoi ano kisa viral ta khaibe sidi norok khoma khaire bai sidi tamne ke borok ni bisingo jotono mistake tong mano ang 100 bar khoma sanka lokorok no chini mane youtuber rok no je kuno rok no phano Facebook bo viral lungja YouTube bo viral lungja obo angbo khai kisa ta manya hepenang ani Facebook page nyang jotom delete khai debke loglogi no tai sabjani bo khai sep kanyar ge viral khaima saimaliya obo angbo asuk saimi ani bugunyom ti khai kisa ka ang Facebook ani already viral manang mane ang delete khai ga do loglogi nang delete khai ga haipeno sabjani bo star ni ka ang star by Facebook join nyang ba asuk saimiya ang ba asuk site bla e bunu kunoi mane viral sabjan naragai viral khai jongha tabo abono kisa ang joto lokuthon thani ang khoma sano nakar sano obon thani ang norogano kisa obo norogano khoma khai residi please norogano doya khai khoma khai residi norog jodi ano khoma khai hangkai ani live si singai ang opsung no khoma sano khulungpa Norok joto ken nuke khanai man khana pathiku sing amano sanai je hamya angna tomani angkha amsuk e bano kok sidrata salajiri tini sakni channel go shui nakar musan ka abose blake kotorkok boi baksa borle sak chaya khalai tomphono lachina ringye eba sorry sanjarbo tongu tebo e bale tini joto lukuno sorry mapsani tongphakya abagi chini bukhakte map khlai bonobo buskang ka hamya piri shana bagi lama ka phunuk laikyan ka bai blakino chajagu eba chajana hine kha khalai jodi norok e viral angi tonai baino na kare rikhaiba bini bidune share khariti te comment kasha khalai riti jate e bai norok comment nuki bobo bukhawa khaksangma manai jatke
Oke parike tabuk seng TTAADC ni update berkisah Simon Dine. Tenika 27 April salmare Tipramata party ni 24 jon candidate rok semai tamani sal. Abagi joto candidate no hasil kuci menilai semai bo tangi pakya. Piaba Bwrwi keplai khainai Tiprasa lukro henkai bekha khaksak khamjak haikeno social media kok slai tomni nukjak tongka. Tangi henkai amonor bo kahamkeno saimono social media kaisa viral lengjak Tipramata party ni koekjon ex MDC ex EM ex CM ex leader ni bisingono jani janukuni borno total 120 জন borokno job chakri riu narik pakya kono advertisement bo kore interview bo naya karino board dine Tiprasa lukrono khoge no kaisa chakri bagai nalaikya eba ribakya ama haikhlaino social media viral angsa kokno joto Tiprasa luku tabuk khanawino bekha khakjak khamnajak eba bekha bailai tomni nuksa tongkha jodi jora tongsini o viral angki tomono clear khaya hankai buskang sali 2028 bco Tipramata party nokbar hakino koboni thanani bisi jora nanglak because Shizang nukjak Tiprasa shikla shikli shiring chupke tonglak Nepal hasani nokbar kutung shipsawi joto Tiprasa jenjini sago nokbar kutung no tabuk namphaijak o kongno bujina kreng bujina ladi TTAADC o chakrini scam choli tomon lukino dara pohor dermabo onek bekha pachike kha besin kokno joto lukuni buskang peplai chanani nangkha norongge display nainai dara pohor tam saka joto public rok da MDC EM angna nangsinai tamo borok simise jani bahano sotoni tonglai shu hinke te kubuni public rono ke sabo bai soton jak sinacha MDC EM bai bo sinijak manliya bini bahan bo anggi manliya hinke haikeno khagjagi ma tongsine bilena koke tabuk phano soisoi topana hamjanai khairoknai ha sakawo sose soguyaku joto jani bohokno sikang subungna bagi simise chatlulai tongko hinke bahake topak kusugo kase mansinai bahanu tabuk phano soisoke khabai khobai topana hamjak suknai hano ase khuna jotono rangjak jora mansasak rangjak thai ruwi naraknani abono mangse chatlulai tonglai siu dophawo bahake rangjak thai ruwi narki manai jate future bo a bothaino charwi Tiprasa rok thangi tongi manna nokhe chase chatlulai liya kok sini botang ke salayu jadi jana nangu hamdi hamnabo nangu Tiprasa rok develop angdi angna se nangu chini borok tamokhe jotono baksake hamladi chaladi develop angladi abose kokhe jotono somanke bagi chalakhe kunu walaimung kok banglaimung phaikelak haima tongo ninang bai tinang hake bagla khele walaimung phainaino blena noro henke dara pohor terma tam kok saka bom dikhe lukrono kam hamya bujirna bagi khane kok saka buji nugai bujin mangkana chini bekhati chingle gobang kokte tam sasinai norok joto social media nugai khanaine tongo already MDC ni busa bote hamjuk soho chakiri nalai se beton rang rok sawi tongka te leaders ni bihik bo chakiri nalai mani se nugaino tongo amsuk saljorani olo tabuk sawi te tam khasine ba boba krato bin bekhati kahamke cherry nai ne hinino saka mane bo abono cherry nai o chakrino bathak nani eba action na hinito saka jodi hamya tong mancha khaito chakri bo norjanai action bo najanai amsak se bile te o chakri pakiri hine kok banglai mungsa to mana kari khaisi jengjo to Tiprasa next generation bagi se bot irlai mani ba next generation ono chakri pakiri sanla jiwano tabo present generation hikai leader soni bagino chini bekhati kaise kokno e newspaper fact tatala hinkai XCM EM MDC camera buskang phaino reply rikhamo phiaba 5 বছর এডিসি হাফাং চালকনাই কেবা খরচা লিডার্স প্রুফ এভিডেন্স তুবুনো ক্যামেরা বুসকাঙ্গো ফাই কক সাপাই রাগলিয়া আমসেকেনো Tiprasa lukrok tamo bujine bujisidi kok gobang sakeba কয়েকজন বড় কমেন্ট খাই সাজাওনাই BJP ni dalai BJP party be rang rijago hone phiaba sengje kok samono bukhabai wansubini aledi Tiprasa lukrok जों केबनो काहाम हामिया यासिसुर कक सानाबो थांगिया जे अ 5 বছর एडिसि हाबां चालुनाय लिडार्स नेता कबैको बुसकां फाइ सापादि अमनसे जों साउ Tiprasa सिक्ला रनाखेबा अटोगारि बागरिखा कयजन नेता पेटवा केबा चाकिरि खोगि चालाखे गाहाम नाजेव सिस्टेम र लाजक सालो टेलेमोरानि कैंडिडेट दारा दि अमथाय उत्पल देरमा बिनि फेसबुक काइसा पोस्ट खालायसावो मुंगिया गामि कम्युनिटी हल बिसिनि रमै माने 2 বছর रमैनो हामिया कलायजाक आमनो रिपेयार खाने बागैनि ब थांगै नाख्या आ कम्युनिटी हल नगो दारा दि अमथायनि अपोजन नुकै जों काइसा कोन सानामुसुंगो बिसिनि बिसिबा जरा रमै आयंगो बा कमल कलेजि इएम अंगनाब्ला मुंगिया गामि आमसेनि लुकुरकनो तामो बोथाय काहाम रुइ काबुजाक दं कमल कलय एबा मन्टां हाथे काइसा बाय सिमिदा बिसिबा 5 বছর जरा रमै सियास केरिमा कलायखेना आमनो सोमुं कासावता
Agurtala rogo tabo khorang tislai chirik tomani nukjak tongkha ADC sorkar chalak chakiri khoge riwo honi rok norbo amo joto nugi khnain tona amo kahne khoroksa bukuk bo bini khane kok saka mungsa advertisement kore interview na yoi bahake chakiri rina musung ategi khorang tisama olono koekjon borok bai BJP ni dala hneche hame saya sajangmani nukjak seo e bukuno maneke vote mana phurke mwnai bai dara dolongo vote woi candidate koplai khama yagulo kaham hme kok sakino BJP ni dala nangkha hmani da kalai khena chini video na tone dara bai tolte mane sonor wan sugi bujina di o kongna tino e bukuk potese reply ruitam saka nor amo joto khnauni di te video no sajakabai share kadi joto tiprasa lokuno kaham hme nugi khane semanang tung hambai ang semano oje video ang riada chakri ni kok ni ti notification sara job talang hnai ka amani bagai kok samani ta mun sa kaise khorok sa borok sopon tripura hnai ane ko comment phai do ang BJP ni dalal ang BJP ni dalal hangkang ka ang ana ro receive copy bahki phagesa obo ate pramotha bahki boot kasa nang da boot repair nang simen boot repair wo tai boot ne kere kheda ang tangai saka okok no bujidi sing hai bekar borok porashona khaye sing struggle khaye journal chakri tlang phuro chung busuk kosto khaye line bangni sajaka sing tam khaita ka phuro je MDC ni borok je bongni family ni borok rangnang borok mo simisi chakri khable aprobo o chakri tabu cancel ngai thangka ter pore tabu tamung jau kha obhanya notification sara je chakri tlang da ongka okok no sana nangeda tar mane jotoni bakanya okok samane bulungkha ang seman to sara mujungliya okok niti hine ang SMS ro khaimani kabang borok na tai bo reply rana mujungya haipno tini o sabunti pura dimak kharap khaiki kano BJP ni dalal pabum deke BJP ni dalal khacha BJP ni okulo khidung guri tong keta politics be ang kono gure ani salaman musuk mani kong na ang saka baka kulugonya sawa nung ba ang kon kok sana musungya tawke om hai kok comment takai ni jike chakri nangya mokop chile ang simi chakri nangnai asugya ko saimano মন্ত্রী র কোনো আসংনানি বা কোনো খালাইয়া কো হাইপনো সাইমান পন বাগে আকং সাতা ওম হাই আসুক থাইসা আসুকিয়া কো নং ভিডিও ফুল ভিডিও নায়া করে বাইকে অকক সানাম মুজংসা পা নিজেকে একদম দুধ কা দুলা হুয়া হাইদা আংখা একদম তাবো আং সেমন দङ ম কমেন্ট তো হামিয়া ফানাই ন জাস্ট কাপল ফানাই জীবন ফন কাহাম তো ওয়ান সুকুই কক সাগলা ফুল ভিডিও তো নাইগলা অর্ধেক মটি কক নাই পাই কেঙ্গে কমেন্ট খাইনা কলা এক্সপার্ট ফুল ভিডিও নাই দি তারপরে কক সাদি আসং সানাম সং তাই কোন সানাম চুংয়া সিনাই বরক নুংনাই বরক ইনকে আসক বইনি বুজুवन